Masih ragu soal khasiat propolis trigona dalam Hepro? Ini kata mereka. Setelah saya mengkonsumsi propolis Hepro 3 botol pertama, alhamdulillah saya merasakan batuk saya mulai berkurang dan alhamdulillah sampai saat ini batuk saya sudah hilang. Alhamdulillah setelah mengkonsumsi propolis Hepro, batuk menahun saya sudah membaik dan sesak napas pun hilang. Mereka dan banyak orang lainnya telah merasakan manfaat langsung dari Hepro dan alhamdulillah telah sembuh dari penyakit yang diderita. Kini giliran kamu, segera dapatkan Hepro di website NCS resmi kami untuk promo dan benefit lainnya dengan cara klik link di bawah.